Tere taas kõikidele vaatajatele, oleme taas kord siin. Ja täna on natukene teistsugune video. Erinevalt sellest, mis nagu tavaliselt on. Sest täna on meil väike unboximine, aga samas on see ka mõnes mõttes toote test video. Võib ka nii öelda. Kuigi seda toodet ilmselt on kasutanud paljud inimesed ja sellele on tulnud nii positiivset vastukaja kui ka natuke negatiivset. Aga loodame, et meie puhul on see täna positiivne. Nii et pole siiamaani ühtegi toote katsetusvideot vist otseselt teinud enda teada. Kui on, siis võite mind parandada. Aga ilmselt ei ole. Ja sellepärast ma mõtlesin, et võiks selle esimeseks tooteks võtta sellise asja. Paljud ei tea, siis minu näonahk näeb päris siit välja. Siis ma mõtlesin, et prooviks seda ja vaataks, kui hea see tulemus on või kui halb. Aga võtame selle pakendist välja. See on tehtud Hiinas. Enamus teksti on hiina keeles. Parim enne on aastal 2019. Ja kenasti kuldne kinnitus. Ja siit võite teksti lukeda. Peate pausi peale varem selle jaoks, et seda lukeda. Nii et remove blackheads, absorption blackheads and dirt inside the pores helps improve skin. Dry. What? What the fuck? Väga huvitav inglise keel. Helps remove skin dry rough, balance water and oil. Estrogen skin net cool transplant. Cool and comfortable. Replenish moisture and nutrients so that the skin soft and smooth water clean. Ausõna, lugege palun tekst ise ei saad aru kui fucking vigaselt. See on kirjutatud 60 grammi, nii et peaks kestma päris hästi, päris kaua, aga võtame ta lahti. Saab välja selline. Kasutusjuhendit nada. Ma tean, kuidas see kasutada. Sest kasutusjuhendit pole ju. Ma lähen, tõmban selle maski endale näkku ja vaatan, kui naljakas ma siin välja näen. Two very boring minutes later. Nii, oleme tagasi ja nagu te näha võite, siis see on mul näos. See näeb välja nagu kuridi pätne tiivad. Jahutav efekt on sellel. Ta on suhteliselt paks ja peale kandmine selle tõttu oli jällegi suhteliselt lihtne. Ja ma üritasin nagu kätte need kõige hullemad kohad ära, kus nagu kõige rohkem otsa ja see on nagu savi. Ja loodame, et saame näha natuke puhtemaks kui tavaliselt. Ma ei tea. Ootame ära, kuni ära kuivab ja siis vaatame, kuidas me selle maha saame. Sest nende videote põhjal, mida ma olen netis näinud, peab ütlema, et maha saamine võib päris valus olla. Tuleme tagasi, kui see värk on ära kuivanud. One hour later. Nii, umbes pool tundi vast on mööda olnud. Ja ütleks nii, et päris kuiv on. Nüüd ei jäägi muud üle, kui paraku tuleb see maha ka võtta. Oleks mul peegel. Tuleks palju lihtsam. Kuidas me seda alustada saame? Eriti pull oleks, kui ma ei saaks kesta maha. See pole pooltki nii hulga, ma arvasin. Ütleme ausalt välja, esimene teist tundub, et on suht fail. Ma arvan, et seda paar korda kasutama. Sest siia maani on see nagu suurt väga midagi teinud. Nii ja kokkuvõtteks võin siis öelda, et päris rahul ei ole selle tulemusega. Midagi ta just kui nagu puhtemaks tegi. Aga
just mingil ekstreemsel viisil vähemalt nagu videotes näidatakse. Ilmselt oleks võibolla pidanud natukene kauem seda peal hoidma, aga ilmselt poole tunniga päris ei saa ja kuna kasutusjuhendid ka ei ole kaasas, siis see teeb asja natuke keerulisemaks. Aga ühesõnaga midagi paremaks ikka läks, jah. Pealt maha tõmbamine nii valusta nüüd ka ei ole, tegelikult pole üldse, see ekstreemselt valu ei ole nagu. Ma soovitan seda toodet, kes tahab, proovige. Ta ei ole väga kallis, ta on suhteliselt odav tegelikult. Ja ütleme niimoodi, et toimib nagu enam vähem. Kasutusjuhend võiks muidugi kaasas olla, siis oleks nagu parem. Aga noh, päris selline ta ei ole nagu videotes näidatakse, nii et jah. Aga selline siis tänane toote video. Likeige, kommenteerige, subscribeige ja kohtume juba järgmisel korral.